ingsamjin pen kerisong vangbom vangbom pen dak Amlapatty along nanglitum aphan raikom saikhi atum nangkakham khedun. Nanglitum along kopilone lason arms haihui kachepon lapuson do ma, jail alanglitum lason hele sitame pangbop, pangbop, nangpangbopdun, nangkham khedun. Laso alam si thak pilo pili. Labang ke ilitum dak ke force do ma, kopine armed force lahai kaprek kaprek kopine ma pu alam ke lake kachipuji alam ke lo, athe ingsamjin pen ilitum ke tokji longsi methang ahem council ke methang adim klong apotsi itum memorandum pidam itum tok ke. Hadak hele pangbop beret pen, hadak hele nang-ap rangrang pen nang-ingjar set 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 nang-isak. Kitur kesak kangjar pon si haladak kachingnek itum akorte itum aphan, ipi krum po krum aphan, kaprek kaprek kachesong tin po dak kevang aphan. Kopi pulo la-an ke kechok ke thangta kopine hele tong kopine nukak tong kopine kachetheng kachechok than nang kali mati ilitum. Ilitum abang ke Karbi akemang dolo, bang nangpinrem bang emethang alongri along cheraikom ke bang jok parong dolo. Karbi nangbi rangrang apor aphu ahut anta chesong anta longlelang pulote pirthe dukhi sene dolang. Isi democracy pu democratic country pu lahelo ma ilitum. Lasi ladak abang ke nangkang nangketheng nangketok la-an angdeng sang ketheng nangchok komat kopine a-terrorist atum aphan si ketheng chok. Abido do lake bado Karbi Anglong arat athejong lo. Ingjar set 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 aphu kesak. Kitu set set. Hele aling tok set set tok set set. Hele pen ke aphala amu kachedak amek doset doset. Komat apotlo ke, kopi apotlo. Achethok tumset tumset. Akecheng ardep set. Achoi kangsek. Kivung kesan pen chenglok. Kopi pulo la-an sok ke. Mati komat tong ketoi bang. Ketoi bang dovek lake ilitum chinilo. Non asonsi nelitum dak medical college along dolo. Medical college dak pini areng hu keso dak bang thomkep keso dak areng hu so as keso atum do. Komat ke hele amu ke kero bang dolo, hala Elina Terangpi alang ke Karbi Anglong Women Justice Forum Elina Terangpi alang ke hele amu kero bang ari bang, ari doklok lo, lapen anpar bang ta la ketheng kechok la so-arlo atum a police kali pini sopring so atum ta so-arlo bana sap baret theng aret lo. Kopi apot lake. Karbi Anglong nangkachari atum kopi apotsi la-an kelang rem lo rat aphan. Jakong do piling le ber sisi ta theng sisi ta ning hangling klem rem ni pu aphan kali mati. So-arlo atum si ahok ke so-arlo hijan si chepapo nai tang non bang ke sopinso atum si kitur kesak akeng kethe akeng armi. Hala amek bang arbak arbak avi nisen nisen dak laso angdeng nanglerok bang thomkep sose. Non asonsi Elina Terangpi Jirsong Tisso puke alangli lo areng keso, la alangli ta lo, lapen anpar Angtong Pi ke alangli ta lo, lapen Anand Singnar, Leferson Terang, la Leferson Terang, lapen Bibison Milik, lapen Samson Hanse pen chenglok dak penang atum lapuson areng hu keso atum dolo. Non dak ajak tinggi dak hospital si admit tanglo. X-ray klem nanglo dak phurun angphun jin phurun ya bang chepaklem nanglo lapuson dak areng hu si nanglo si. Nelitum dak abang ke ningduk ti khangjang. Athe ilitum pini Assam angkang pilong, jasemet tok Karbi Anglong along dak iji isi khei kevirji apor, khei kesung apor, akhei atum kerengji akhei anta nang sundanglo. Kecho kejun asai nang sundanglo. Bill kelongle pen, income source kave pen Karbi Anglong arat kesung ke dak ke tang kanghu kangsing nangtum pen nanglo. Lapu-an apor anta khei along la-an crisis kethelo. Halaso crisis apor ta jongsi pini chesong ta longle, isi ta chepado longle, arjap ta longle pulo tangte. Kopisi ladak itum kachipuji alam dolo, methang elongri, methang ehem, idim aklong kachipu tha dolo. Lasi laso along abang ke chethan ring jonghel puno, ladak ke DC lapen Tuliram Ronghang ke hai lake dak ke cherap hidup. Athe hala DC abang ta CM aphan arjuji tik alangli ta klemkle. Lapen hala CM abang ta DC aphan isthe dak kepusi pini la-an denggi rang ko. Athe SP ke lake atoi ni aling si abang klemkle lapen ke. Police force ke abang atoi ni si asi klemsi. Pini ilitum DC, Karbi Anglong a DC, Karbi Anglong kechengsi dak methang Karbi hijan angno si dak DC keman lo pu pini aphurin aphurin poho karcho. Pini aphurin aphurin aphan alangphan karcho dam ning cheparong dam tangte pini pisa le do. Karbi hijan si cheber chet lo ke. Pini ason son dak ke ahok te abang ke kebe nangji, kipum nangji, bang mekri meklang kedo nangji ke bang pini ke bang akhei si do nangji. Aron ru pen dak longle phelang nangji pini me di kata che-otdong che-otdong atum pini longle nangcherai bor-idet. Alangtum si pini po nangji, alangtum si pini kap nangji, alangtum si pini laso mekri meklang tame non abang ke Karbi atum si pini avi ta bu nang, Karbi atum si mekri ta bu nang, Karbi atum si kat ta kat nang, Karbi atum si chesong ta chesong nang pulote dak Karbi atum lapen anpar katherak ni kopilo dolang. Dak Karbi Anglong kachari CM ke hai Tuliram Ronghang dak therak re ma. Amarsing Tisso ke hai MP alangli therak re ma. Karbi Anglong DC alangli Nirola Phangchopi ake hai pi alangli therak re ma. Karbi saise lo ke. Lasi halaso along abang ke alanglitum atoi ni kipijo apotsi pini ladak la-an angdeng nangchinek longkok Karbi Anglong along ke lason kachitur kachesak kachingjar lele pu ke lapuson ke Karbi Anglong along avepin lang non det lang. Lasi non apor ke Karbi Anglong Anglong along atok ano kedo Karbi atum ta nangli party asong chipepin pen non prekjam asong along keklem asong atum, prekjam asong along kedo atum pi apotsi doklip, pi apotsi lamthe chepaklang hedetlo. Kaprek aparty along keklem atum lo, kaprek lo charli asong along ke, ta keklem atum ta piklang pini KSA chingrum ni chingrum ni pini KSA kachingrum lo, halaso kachingrum kachesong aphan chingrum nangji ke. Tangte pini Karbi atum dak mekri meklang dak avi aphik pen kedo apor pini pi apotsi ingsamrilo tangte. Vangvedet nangbatvedet pi apotlo. Pini regional party atum dopik, regional party atum apot ingsamri ke. Pini ladak kaprek kaprek asong along keklem abangphu atum dopik ta pini pi apot ingsamri ke. Lahelo si hedi, ethevet ni ningduk meme lapen ning oipik. Nelitum sopinso aphan kachepapho sopinso atum ering so hala ke ningduk ave. Ningduk do ke. So arlo atum aphan, Arleng Saru aphan oso charbak chot atum aphan areng nang pasopi atum do. Aking along amek roitangdet nang ha ke roitangdet nang si sabak bak hadak masi. Avi lisen. Lang pen kecham kecham. Ningduk ave pela, lahai lo. Ta pi apotlo pini Karbi lasi nikai ke ilitum ethevet si Karbi atum ke avi alongsi kechokche kedo. Karbi atum ajin, avi along Karbi atum halabangso aning kamatha Karbi atum nangkeplang nangpi hadak kechokche ke pini along kechokche kethedung do ajoine si pini lapuson deng nanglo. Pini elongle phelang nangthi-et. Pini emethang ehem elongle phelang thirklong ta elongle nangthi ereng hu nangpaso. La-an angdeng along kachingrum thekthe pini Hemprek along kachingrumji ke helo pik alam lo. Hemprek ke jakong si hangtot. La longle non itum nangthi bom ke N1 kente. Longle non nangthilo. Halaso longle nangthi haladak abangke itum bang ethan nangketheng nangkechok nangkangnek choi nangkiputot. Laso along ta jongsi arjapji pini penap penap dik Hemprek ho kaprek kesung along karjap halo helo pik alam, KSA kachingrum ho kaprek prek keklem hala ke helo pik alam lo. Lahelo ningduk nai alam abangke. Lasi non jasemet pet abangke anuttin a-Karbi Anglong along Karbi atum atok ano abangke itum kachiputot kachining kachingnek choi kachejong seroi kachipu seroi pen anpar pen ke ning isi pen karjap pen non kosonsi kapachunji ma kosonsi karjap ma hala abangke itum kenangsot. Non nelitum ke non dak keso chelang bom nang tame keso le chelang bom ta iphurlo ke somvet lo kamatha. Karbi aphan non nangkangnek choi hedi donmarli atum. Karbi Anglong arat atum nanglitum chematha iknoi. Karbi atum aphan non nangkangnek choi di bang aso atum bang ekhei atum non pini la todi ke non ason katherak meme angdeng ke avelo. Bang ejo itum aphan eviction nangkethung itum si pini ke ketheng kechok atum lo nelitum si haidetlo. Pawan Kumar Rai bang voi jonvet ni voi jonvet ami isi biri ke tahino. Palangno thek pu ningje asonsi ante alangli ke ne inutvet sa Karbi Anglong Autonomous Council ke party mun nut. CM Tuliram Ronghang aphan ne ke parting det, MP aphan parting det, kadokave aphan ne tengsi Karbi Anglong Autonomous Council ke kachari along kasuli along pu arokom si manlo kente. Ahok ta ahok lo ke laso alam ke. Pini alangli inut si rai krim lo ke. Lasi eviction keklemkleji halaso klemdet ason itum chesong ta chokloji. Ilitum ke alanglitum aphan labangso Ser Anghoi pangni along ke Karbi angbong along kopine kesung do, kopine keboi do, Karbi Anglong aphan karaikomji Ser Anglong paman kesung keboi along karjapji aphansi alangtum ho, anghoi pilo pahai ta pahailo ke. Kangvai komane vote kejok kejok ke halai helo pik alam lo. Tame jasemet anghoi along komatlo, komatsi kangni along ma alangsi kelangji abang lo ke tangte. Tangte pi apotsi alanglitum pangvekrang. Labangke isi ningduk pik alam, lasi alanglitum jasemet labangke kamatha nangji kenangsot, non keso atum aphan ta chelang nangji, CM relief fund pen pi nangji pu ta pupe, nelitum jat ta pupe. Lake amethang ta Karbi, pini dak areng keso atum do-an ra anuttin Karbi saise lapen council kachari atum anuttin Karbi saise pusi lake inut Karbi lapen Karbi a-ok avi do pu lake anuttin abangphutin ta lake chechinidetpo, chingduk ning chingduk nai, labangke alangtum diya chohangvek nai laso abangke. Dak bang thomkep keso si dak pini areng keso. Bang thomkep sose ladak bang pharo isi abat ke dak areng keso kesoveklo ladak. The ladak bang prat urlo. Komat itum ke police atum keso kachelang do. Komat itum ke nelitum jongjong non keso chelang dak bang koi dak keso non ke dak itum chelang bom. Lapen anparta mane aphan ke keso kachelangdun longle lapuson ta do. Lapu jo. Lasi amutpi abang non mekprang melo. Thur melo Karbi atum. Lake helo kachesong kapadusi. Laso akachesong jongsi ilitum jongsi un-e tanglo pulotangte kevangjilang akai along Karbi atum kachingrum pen kachesong lang puke rat bar bilo lapen chesong ta alevelo. Tangte nanglitum labangso PGR VGR along eviction vek nangji pu kachesong pini. So kachesong along lathi charge mate, nelitum aphan nangketheng nangchok. Ring, ring pen nang nangkap nang. Kopi koson ajoine pen. Lake thang council an pale, paleri puchot. Council an pale longle, council dam longle pu. Atumi hedong tangte hala usukat atum ke bang hadak Tata Mobile pontan sadang an chesong damlo kente. Kaprek kaprek atum dambomlo, ilitum dambomlo ke. Nelitum ke na, methang ahem atum, pini Karbi Anglong Autonomous Council ke Karbi akhei adak, Karbi atum ahem atum, Karbi atum kedo dam nangji adim, Karbi atum karjap nangji adim. Halaso adim anta jongsi ilitum pini pinpur alo isi pajir bang lok anta jongsi la anta longle pulotangte kopisi puthai dolang. Hala nangkethang aphan chot pini council an chepale dam pen hadak lo pale damji pu kedamji aphan chotsi pini hele nang-aprangrang nang-itur nangkesak nangkangjar pu anang deng pulotangte lake akaprek kali, Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum jongsi adai lapen lake alangtum diya chehang thek nangji rat aphan. Lapen non apor rat atum ke pangthek nangpo. Phodet pinidet, mekri budet pinidet, avi budet pinidet kali, non apor abang le Karbi akhei atum songja tangvai. Lapen anpar abang kapangthek, komat abang pusi kechok kechok kema, komat abang pusi koson kopi ma hala abang jasemet pet non kapangthek nangji akenangsot itum ke, kaita songja langledet, kaita itum ke songja pangthekthe, komat abang pusi ko-an klem thekji, komat abang pusi ko-an arjap thekji, komat abang pusi ko-an angrai thekji pu ilitum ke langle. Ilitum ke kaita methang tangka patherong, party patherong, party amen pensi khei chojorji, song amen pensi khei chojorji, hala song ding sang lero. Lason ke thangta itum abang ke panhok ave, jat ta panhok ave, itum ingsamjin pen vanglo, itum slogan hangbom vanglo, bang badu party aphan pupe, the ahok lo, Karbi Anglong Autonomous Council kachari, hala kachari anghoi kedo atum aphan le pupe di ma aphansi puponte. Inut ahem along, ahem aripo aphan le pupe di ma aphan lo jongam pokente. Aki bia dapam aphan puam delo ke, kejong ke, arnam arni kuen kejang ke, kechingnoi ke, inut ahem aripo aphan, ahem aripo aphansi jongpo ilitum. Jong nangkoklo. Amarsing Tisso kehai aphan jong nangkoklo. Tuliram Ronghang kehai aphan jong nangkoklo. Lasi itum dak thangta public property kapahaino, government property pahaino pu thangnat ta puson tabi. Athek isi pen nangtum council damri lapen damlongle. Hala council kedamji, council an pali damji, council a-gate an kapalisi memorandum kipi damji pu halaso alamthe apot abangsi pini la-an pin Karbi Anglong along lapuson ketheng kechok kachine ke ave pin anghon kedamtang apor along ke. Komane apran damjui dolo, sitame apran damde pen monit aphan ketheng kechek, ketheng kechok kachine pen ingjar lele, sak lele, tur lele pu an abang la-an ke ave pin lang. Lake nangkelang rem binong, heiso pu nangkeber binong, take council kachari jona pangthek nangpo lapen rat atum ta labangso abang ke lake pangthek pame nangpo. Tangte la nanglitum chesong labangso kachesong along suluk sodak chesong-et pen la nanglitum dak Rongnihang along sitame dak council kachari CEM Tuliram Ronghang sitame alangli vanglo. Alangli vang pen nanglitum aphan kopi nangchechak tang? Alangli dak kevang pen abang ke ilitum kadokave ta theklonglo, amonit ilitum aphan nangkethan ateng pulo tangte, hadak vang pen ta monit pen kachetorko, kachingdoi, chingdoi pelak piluk, chibung pelak piluk, komat pen kapap, abang kapapho, halapuson araki kangri kangkrang pen abangsi hadak ta vang. Isi khei pini mekri meklang apor, pini kepho kesung apor, karjapne apor abang alangli dak ingsamjin pen vang, hala kali kangri kangkrang pensi abangsi. CEM abangsi hadaksi, isi kangri kangkrang pen abangsi. Isi lamthe pu nangputekang la neli, CEM Tuliram Ronghang neli order kipi kali pu laso order alangli kipi kali pu laso aputhak kopilo? Kali, CEM ke lake law and order kali pusitame isi district along ke amutpi ka-control ke alangtumsi ka-control lo. Alangtum a-concern avepin pen ke lake klemdetji ke helopik lake klem undi. Pini jongsi Karbi Anglong Autonomous Council kachari CEM kehai jongsi lake nerat de, lake netum amuluk, lake netum akhei, lake Karbi de pu jongsi ithebak pudop, nangpaphopiri, nangpasungpiri, pachesong nang, council vang apot pavang nang pu jongsi lengsam dop pen jongsi pu asonte, pini lapuson suluk sodak avedet pulo. Tame non abang ke ladak pen kachesong atum aphan nangkelang un-e, karjap atum aphan nangkeber kangtung, asi angtong aphan kidip hatji kangtung, halaso kangtung ajoine si jasemet ke alangtum atoi ni pensi pini asong ding kema. Athe inut cabinet areng, cabinet areng pulo tangte ante, ani si hat tangte Tuliram Ronghang kehai ke ante hala panel discussion along ta ningdelo ke. Ne CEM pusi, ne jonghele pini pusitame, ne under si IAS, IPS pen chenglok, SP, DC angton ne control ne under si do, alangli amethang si ningdelo ke, lake kadokave ta chinilo ke Karbi Anglong. Itum arjulong thonglo. Tangte ante pini ke lake thekdak alam lo ke ante. SP, DC pen chenglok, ICS officer pen chenglok, IPS pen chenglok angton alangli under si do. DC magistrate angton ne under si do pusi alangli ta chipulo ke, lake kadokave panel discussion along si thek.